Mwa amani. Wo mengoni mwa wanadamu ikao hwelewa. Hauka âge, ne mahali ilo nayo yahatru ya ufanya utambua amani. Hauka masiwa yahatru ho dju hari ya hundru na wandru waduhazi wazee. Waruma masiwa yahatru. Basi wazee wao, waka udjuma urongoza wana hawo waka hambali, uka mwana hendo weha, wahamba uka tsidjao, subiri. Kwezi, kamkusudiza pvo tengweni hunu. Uka si Wakomoro piya karidja tsindzi ha twama. Shi twama yahatru ndiyo. Ikamkwa benzi. Hasibabu ya uka, ngamdjo usamehe shikazi sheka ngapvo wananyasi, walo pvanu tushinda wadjo shingaza ndrongoo. Le besheo lahatru lahe masiwa, Ndzuwani. Mwelewa beshewa, ridingo uyeheya, dziwa trahafu, ridingo rumia. Basi Ndzuwani. Haukaya, Ndzuwani, uhake e imani ya kabeliya e masiwa yanu ndrongoo. Ho wakati wahatru, riona. Riona uka e masiwa yanu, ndo waduhazi waka pvanu wabeliliya, e masiwa tsuka yangamia waora waona, mlobe ya la marehemu, mze wahatru Afani, harumwa wo mdji wa Domoni. Yadja yadungwa na Ahmed Abdallah, yadja yadungwa na Ahmed Ahmed, yadja yadungwa no wananyawo. Watsanganyiwa Ngazidja, watsanganyiwa Mwali, e masiwa yahatru yakaye dada. Warisomo, riunganye, pvadzima. Wazifanisa daraja ikao mwono, wadja wa créer e lycée ya Docteur Ngazidja inu, kamwe le lycée c'est moi monsieur. Warengo wana wa Ndzuwani, warengo wana wa Ngazidja, warengo wana wa Mwali. Waritsanga somele pvamoja, riwangane pvamoja, rimane pvamoja, riandzane, ridjulane. Ila piya, ula ndo udzima wahe masiwa ngwakandza usitsindziwa ukaya. Hauka inu ngwatsabushiya bangwe dzima, ne mtsobeshele mwandzani wahe ne mwananya. Eka wandru kwadja tsabushiya bangwe dzima, we kundji wetsi hudji yapvo mndru kadje mendo yawo ne mendo yawo. Basi wo wazee watrende waritsanganya ili rireme tampo ya ukaya e masiwa yo madzima. Sifanya. Wasaidiya wazee wahatru wa kimila na ntsi wa aswili. Washukuri. Apvenge, wo wakati mwana ndzo nende mbiyo mbapvi. Woraisha ukaya Ndzuwani, uzingamanya. Ritsoshela uwaripanga, reshela uwazee. Naridjuhe. Naridjuhe. Rende Ndzuwani. Rende rahadisi pvadzima ndasi nawo. Riwambe uka nyi nde mwaremwa hunu sho wakoza ndasi. Hauka le tengwe lahatru, lakini o tableau lo kalindjiya harimwa parti politique. Basi le tengwe la kino tableau. Ngalandza ulizimwa hatru mfano. Ni wanazidjana wastaarabu wa pvenu halele. No watrende wamba ukana mkaye, parce que ni pvahanu pvalo mndru mndru hazi, wo kapvamenye ha ndrongoo. Apvenge, riwaswili daraja ya ukaya, si ndo wazee rilo leo. Esha hatru ndo ndo wamviyo wana hatru. Riwamba uka pvanu si wananya. Narangaliye ndo ndo mwoni. Mwaka uritsanganya. Kapvatsi mndru djola pvondze yadja yambe uka si tsi wananya. Ahindi. Ze damu zahatru zitsanganya hangu. Edamu ilo Ndzuwani indji ya Ngazidja. Edamu ilo Ngazidja indji ya Ndzuwani. Osilamu wahatru wo udzima. Yaona. E mendeleo yahatru ya kusakia yo madzima. Hayina mndru wa kupvedzwa matso, ngandzi masiwa yanu ya kipvadzima. Basi e masiwa huka pvadzima, ndeka si wazee, ngasi pvadzima. Riwafikiana ukaya, le tengwe la kilo tabla Ndzuwani. Mauru djona na umwani. Na rikubali, rirentsi, usudu. Wanatsanda, wazalwa ni wababa. Rifi entsi inu, ririto mhononi ha Ahmed Abdallah Abdurahmani, ririto mhononi ha Said Muhammad, ririto mhononi ha Said Ibrahim, na Ahmed. No wadunga, wadunga ni. Warambia hukaya, na mdo djuwa. Wakatodja wakati, masiwa yanu ngayadjo ya tsambaziwa. Basi eka mnyabula ya tsambaziwa, nyontsi piya nganyi ma perdants, kamdjo angamia. Kakapvana uka Komori, kapvana ukaya watwani ohanyu. Wasiya wo wazee wala warihantsi za upvanu. Apvage, ngandza urifanye hazi siu, rarisi wandru wawo. Rambie wana hatru ukaya. Na mkera adhiri do, eka ngarimanao. Sha na rume pvala Ahmed Abdallah Mngu na mrehemu. Na pvado ka kodamare. Ushindana mahadisi. Sha Mkomori eka djudisa mzinga ya wane na mwananya. Wala wa harumwa endziya ya husilamu, hala wa harumwa endziya ya hukomori. Sha Ahmed Abdallah Mngu na mrehemu, hamba ukaya wa Komori na rido wana nkodwa mare, na rido shindana basi wananya. Apvo ndo pvanu lazimu ribakishe. Ridja wakati, wana hatru ngwa mna mbwiri. Hayina mwanadamu, hayina mdzima, eka atimizie, hawaswilie diplôme hadja, kutsona uka ngudjo shinda harume Ndzuwani, harume Komoro, harume kamili. Alors, apvo sha hindri, ngena mbwiri ya kutsahaya, yende mbiyo. Tadiwaza ukaya, eka mndru yende mbiyo haraka, mndru hashihaya haraka, mndru lemewa haraka. Apveke, rika hudja pvanu, dje rambe uka. Le besheo lahe Komori, Ndzuwani. Wastaarabu wahatru, wendji wao, Ndzuwani. Matajiri wahatru, nusu yao, Ndzuwani. Bo wandru ikao si wadunga ze fikira hakuu, wendji wao, Ndzuwani. Apvo le besheo ndali. Rumbiwa, Ngazidja, epvatsu rikantsi dje, rikantsi rale mandza, ripvahare, hayina ya bala ndjema ho hudja, wo ndo mwana Mkomori, ikao sontsi piya ngarizo mshukuriya. Hayina udjo bale amani, yoke masiwa yahatru ya tsiparo tsampuha, wo ndo mwana ridjo hamba, ngwamba ndawe. Waono uka ngwandzo warume ila ilmu ya mfumeni. Yapvo, mndru hama nduwo, mndru hama ndapvao, karina udjo wanka place si wa Komori, shimano tapu. Hauka pvo ngwari tsindzao nye, na mwana na mbaba na famille. Ngarisikitihao, pvo Maore warilawa. Hata mwono mwiso, wendji wahatru rifiya ho ndziyani. Bwana si randzo rende Maore nadi. Wala nde ze damu zahatru zilo iho, randza razidjuwe habari. Sha karitsono fanya makazi. Amma karone ha iho, ngeka hama ngando rafanya makazi, utsemba hazi. Omwiso ngarifa harumwa ze vedeti, sha, harumwa ze vedeti. Na pvale shirebe yao Maore, nde damu yahatru. Apveke, eka ridja, lelo pvapvenuha wana, koza akili zahao raha kazidja maizi zadjuwe fasiri yahe daula hindri. Intsi yahatru. Mwesheleyo, eka Fariki Mngu na mrehemu, eka ngena Mngu na mnyenshi. Ngasina djimbo la twaifa, basi litungwa Ndzuwani. Yalitunga mwanamshe ya Puhawani. Liyarihiza le djimbo la twaifa lila. Yamba udzima. Basi djendo kwa tari, tsampua udzima wahatru. Bano djukasi wanadamu. Apveke pvatsu sisi, ma notables lo. Rika udjuwa djeri wone ma notables, ze akili zahao, zaduha hama ndasi, ziwonao. Zeshelea wandru watrende wapvira. Rikentsi rishiwane. Eni ko habari ya ghadhabu, na parti politique udja pvanu karadhi ya vumwe nafsamu yahe, yatsidjitia harimwa muharibati. Hauka pvala hula hatru Ngazidja. Ramba ukaya. Udzima heno tabiri na ukaya. Iyo kedja tsongesa maudu. Eka ngaune mwana haho, nguvote, weke kwendwa mvote. Udjo vote wona, udjo vote wona. Djapvo kwe kazi djasi utsambaliana, nambe vote wona maswila. Sha wo udzima wahe, e notabilité ifo ikaye. Eka besha nde mwana hangu, na mvote, eka hafanya mtsambaliyo wahe ntsi hatru. Mi udjo mwataki mwambe tsidjao. Tsidjao, baba ndo unika amana ngandzo ukamilishe, uitimize. Edaula, tsidjao, edaula ya Komori kayi. Araki, nyondo zatru wangu. Rimwantsaoni. Na mkubali ukaya, nyi nda sisi nda nyinyi. Ridje ritsanganye pvadzima riumbe dua pvanu. Yandzo yatsampuwe, emasiwa yanu yatsikaye. Maudu. Tsimbuliya. Watsiritsimbuliye, bo wa masiwa. Ukawo, watsidjwamba wo ndo wakana haki bo wa djitenga kabula. Ye, haina mndru watwaliya. Haina mndru Mungu na mndru yahosheleya uka maudu ntsi tsimbuliwa. Ngara amini wo wana ndrongo walio no wana hatru. Wasingani yawe, ne mndru atsahe ufaume, ne mndru atsahe djao. Ari amini yo. Sha no kubali warume pvala ha marehemu Ahmed Abdallah. Warume ha hanyo na siasa. Sha wo wanadamu ikao, wana fikira mbovu za huka, hoshinda riunguwe, hoshinda rikutuwe, hoshinda rimanye ndrongo, ndo disa mizinga, ili rimenye e drapeau ya hatru. Ngandzo swandu lo bandu lani, twabiya hama nda izo. Hauka izo nde zo rambiwa no wazee wa treni. Apveke, kami mle na pvala pvo na koha pvanu amba fupvisa. Sha pvanu ngapvo tengwe eka mndru halimiliya ngulirongozo, mndru ngono ze sabuzi, ze kweli, mndru kadjufupvisa. Ngatsidjomba, ayi, tsidwaza kaulu kadha. Pveke ngamwamini uka ze nyiso zilo pvanu zinu nyiso za kheri. Zinu nyiso ko ngaridjo ufuntsana pvanu. Erambe wana hatru kamwe ndo tsinda unu. Hauka edjo dja pvanu hamenye, wakati uvuduwa Mngazidja. Edjo dja pvanu hamenye, wakati uvuduwa Mmwali. Wakati uvuduwa Mdzuwani. Wangu tso djivuduwa, hauka ngu djisiswa ke mtiti haku. Oke, mana ritowa uzibwiri lengao, ndapvo rilo na uhuru, ndapvo rilo na ntsi, yambwao Komori. Apvenge nyi wazee mlo pvanu. Naresheleye owazee wakaza rimwelagao, lahe ntsi inu. Riwapve fatiha. Pvatsu, ririthi daraja ndjema hama nda inu, maudu eka rilawa, ba ngaridjo ulawa, wo wana hatru wadjo uridunga, wadje weshele uka pvanu pvaka wazee pvanu, wadjwamba, amani, djau, amani. Sha eka wana wadja lelo, kwadjesha sisi raheza ledji ramba amani, pvatsi djau. Basi maudu hata fatiha ya msirini kwana uripva. Sisi na mndru yalela mwana, kutsaha mwabe kafu, yadja hime bo kaburi dju ya beshe mbaba ye fatiha. Yadja hime yavumbuwe. Walikao, ndo wakane midji, ndo wakane ntsi. Wenge fani Qur'an. Kwezi, nimwambia oni, narisubiriani. Ba wana ngwadjo urishiliya. Eka karidja subiriana si wazee, rakantsi pvanu, rihadalana, yapvo baho wana hatru pia ngwadjo urishinda, wakaze Komoro pvahanu. Na si ridjo hutadjia, e notabilité ya Ndzuwani ihime, dje ya Ngazidja pvo yahima, basi karitsutsaha place za sirikali, karitsutsaha udirecteur, hau ministre, karitsuhandza mahali iyo. Ngarandzo wana hatru ndo wadje, wadje waenshi ndro, wontsi pia eka Mngu apvendze. Sha eza hatru hindri, ndo watetelea, watsimenye ze place maudu wadjo kandza wazidja, wazitaru. Basi yaze, kwa pvanu ikao, kuriyaza, ufanya ukutuzi, hau viaza umenye, ofoma hangu wandzo tsoruma Ngazidja bahi. Apvo kudjati. Ofoma hangu yandzo ruma Ndzuwani bahi. Apvo kudjati. Ofoma haho, rume masiwa yo mane, kamgwa pvendze dja. Yo nde heli watrende ware hantsiza. Weke kwezi. Nyowaze mlo pvanu. Ngamomba Mwenyezi Mungu. Riwafikiane. Rishilizane. Maudu etengo lile kamgwa pvendze ndjeri lipare Ngazidja. Opte. Ndjeri tsanganyihe pvadzima. Watso pvanu wa Mmoneni. Wa Mwali wa Mmoneni. Rionane, wadjoka pvapangiha. Tsi parti politique no dono na roho nela utswani. Pvao yema dinosaure, ndo wandru waduhazi wahe masiwa apvaha, ngwatapiliyao emasiwa yahao yatsitsampuhe, ngwatapiliya emasiwa yahao yabakisho aswiliya warithi no wazee wahao. Mwenyezi Mungu ngudjo rinika heri na baraka eka Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu adjaanliye wandru warifasiriye he ze ndjema ikao ndo razibala udja pvanu, ngwatowe shetwani yatsidjo dja handja pvo harifasiriya namna ikao tsi ndo rabala hudja pvanu kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Esa raka handisa pvanu, wadja makaulu mayili muhimu. Ukaya esa raka handisa pvanu, wadjuha mndru haparwa coordinateur, harambwa ka ye coordinateur. Yapvo, hele dzina la coordinateur iyo, uwo mndru utsanganya. Sha coordinateur eka djitsambaza. Yapvo, ngwaka uripara, ridje rindjiye harumwa coordination. Eya pvili, eyaka urongowa pvanu, hamba risome surati Yasin, surati Yasin ike shifau, hama nde heli mtrume yahamba, nena muhima ikao ngasina izo, no karitsina muhimu mhuu harumwa entsi inu, itso ndo udzima wahatru, ne amani yahatru. Epvo ngwapvo iwonesa ukaya izo Mwenyezi Mungu ariwonesa. Labda, eze ndrongoo zaka handza zambwa pvanu zontsi pia, zambwa ne mwanama Ismail Abdi. Sha, apvo eka tsi ndo rongowa amtsodjo ka uredjei zila, pvanyinyi ngamdjo amba ka, e pvala ngotso uredjei zila, e mdiwaza ka Ar-Rahmanu, hatso handiso ndo amba, أفبأي آلاء ربكما تكذبان، أفبأي آلاء ربكما تكذبان. Epvo ngwapvo wandru ndo djuwa, eka ngwao pvahanu, watso ndo redjei, watso ndo redjei. Sha izo raka handza, nde utsorenge mbapvi, أفبأي آلاء ربكما تكذبان. Ye mi Mwenyezi Mungu tsimwambiyani ndrabo. Ha, izo ngamwonao ndrabo, tsimwambiyani ndrabo izo, namwambiyani. Ntsamwambiyani ndrabo. Hena ndrongoo nahamba, enje, tsimwambiyani ndrabo. Yo nde mana kauri, أفبأي آلاء ربكما تكذبان. Epvo ngo, e Mwenyezi Mungu tsi nde yarambiya ka, eritsanganyihe pvwadzima, be karitsambaliana, karina uka wandru. E Mwenyezi Mungu tsi nde yarambiya ukaya, eka rishukuriya e neema Mwenyezi Mungu yarereya, iyo ndo sadjo hurizidisha. E Mwenyezi Mungu kadjarambiya ukaya, ye ikaya, kamdja shukuru ye neema iyo, Mwenyezi Mungu ngudjo mwariyani adhabu, ilo djumwa ena adhabu piya. أفبأي آلاء ربكما تكذبان. Epvo ngo kwezi, eka tsiredjei ndrongoo ye mwanama yazamba pvanu, yapvo, kedjakaya yapvo, ndjaelewa izo ya leo inu, rakantsi pvanu wakati unu, warohe résolution, ayi communiqué, iwonese owa Komori, ne duniya ukaya, rihondrana pvanu, nasi pvo rahondrana pvanu, ramba kadha wa kadha wa kadha. Sha itsike ye ritsoonana pvanu ridjuha rendzatru. Basi. Kapvatsi yazidjuwa, kapvatsi yazishi. Basi pvanu wandru raonana pvanu, e wanu wandru hindri. Zitekeleziwa pvanu ni mze wahatru, fundi wahatru, coordinateur wahatru, ka wanu manotable. Basi notable hunu Komori, ngiyo daraja mbili. Ngapvo notable hula Ngazidja, ngapvo notable wa maha, Sha tsena yafanya hindru shambwa wada, nde mila na ntsi. Hunu Ndzuwani, labda, wo karengesheha harumwa ye mndru yalola, yafanya ada, yadja rumia zindru zindji, karengeshehe. She urongoa he maha yahahe, na hishima yahahe. Ba isho nde sharitsanganya ba. Ila ada ya hufanya mayele na nkuhu na iso na hindrini na festivité, iyo tsi nde yadjanasi pvanu, sharidja pvanu, he maha yahatru, ne heli yahatru, nizo raishi, ili ridje ritsanganyihe, na ndrwendza hikima wa maha na fikira. Iyo nde notabilité ritafsiri uleo. Maha, parce que mndru ulo na maha mindji, uwo nde mndru yaona zindji, ufikiri. Mndru ulo na maha mindji nde ushindo hadjuwa zidhuru mwana. En 1973, tsika ya Afrika, wanazichana wa Afrika pia wakao undjiliwa Tunis. Bourguiba ka uhutubu, Mwenyezi Mungu anipvaye bahati tsika ya. Basi harambiwa ka eka mndru nge mnaichana, mndru tsodo onese ndrongo ngasi ndo hambali. Hatsodo onese ndrongo tsandza pvwake révolution. Sha eka mndru hayisa, ye maha 40 ngendo harenge 50 heya, wakati wo ndo mndru ashindo harambushiha, uka omwendo tsi nda unu, ye heli tsi nda inu, ye male, hakaisa ngawe na dhwamana, nge lazimu angalie ze dhwamana izo, eka nde zaho binafsia, eka nde zahe ntsi yaho, eka nde zaho wana haho. Apvo ngo ye kiasi rahundra pvanu. Kiasi ya ukaya rifikiri pvadzima, rionane pvadzima, rishiliane pvadzima. Haukaya si rika udja hunu ridje ridje hota radio. Sha rika hudja usadeni tsena. Pvo ngo rika hudja ridje rindjiyeni usadeni. Alhamdulillah Rabbil Alamin. لك الحمد شكرا يا الله، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا وسهلا ومرحبا يا الله. Emana ripvesho marahaba yo hindrini, ndapvo eza kusudiwa ni maadui wahe masiwa, ndapvo eza kusudiwa ni maadui wahe Ndzuwani, ndapvo eza kusudiwa ni maadui wahe Mtsamudu, zatsushinda zamkinishiha, sha Mwenyezi Mungu alitsanganya pvanu ha amani na imani na besheleya yahe eza djiri, ili rihadisi pvwadzima, rifikirie pvwadzima, rione pvwadzima, enda zipvi ritsoshinda rifanye, hata ye amani ne neema iyo rishinde risi. Ngasina ndrongo ndraru zambwa. Yeka karidjadja pvanu, hauka si wa Komori sontsi pia. Ridja pvanu, haukaya si wandru wa dini sontsi pia. Eka karidjadja hizo, sha ena zadjo djiri Ndzuwani, si ndo wananyao, majirani wahao, si Wangazidja. Apvo ngo ze ndrongo izo zontsi zitsanganya zifanya hindru idzima wa Komori. Eza djo djiri Ndzuwani, hama nde zadjiri maha mindrwadji, owandru watsorambiyo wende Ngazidja, wende wabaki iho, wende Mwali, wende wabaki iho, wa Mwali waka obligé wadopve handrofi hunu, na zindru hunu, na pvo waka ziunga na zindru hunu, sha kapvadjaka heli ya uhundre zindru izo. Eza djiri leo, wandru ngwarambiyao wenda Maore, wandru ngwarambiyao wenda, emana yapvo, wo wadjo hundra ne tabu, idjo djo humkinishiha ukaya watukufu. Ele baya lidjiri Ndzuwani hunu. Ye heli zifanyi, idjo djo humkinishiha ka ngazipvihwao Ngazidja. Idjo djo ko, ngapvo wandru Ngazidja, wapvihao le fitina, wapvihao ye nkodo, wazipveha hunu, na ripvehe Ndzuwani ba iho ndiho djo hurumiwa. Wadja. Idjo djo humkinishiha uka, wandru walo pvondze, watso kabila yahatru, watso e fikira yahatru, waelewa ka ze tabu zahatru, wo udjwa hurirumia. Rongo kwezi, wo mtembeyo wahe ye zombo za mndro, ze armes, zitembeyao mpaka nda hapvaha. Wo tsi ndo usalama wahatru, tsi ndo usalama ho wana hatru, sisi apvasa inu karifu. Sisi rilo pvanu. Rifu apvasa inu. Kaidhuru. Kaidhuru. Sha ye tabu, ukapvo, ye ntsi itawa, karina uhundra fatiha, karina uhundra mbandrongo, haka ritsindzi ha tamaya. Na wao ndo warumilwao wafe, ere baki ribaki ndrongo hindri. Karabaki na ntro. Vavo, على الظالمين. Amin. Basi pvapvo, isilazimu wakati unu rirenge trongo moja tu. Swafi. Basi mi Ndzuwani be. Bakoko wangu washisima pvapvo. Wantru mwaona upvanu piyo, ena mtru ana kabila Ndzuwani pvanu. Msijua amba wafalume wa unu mwanyahe wa Bazi. Kamrajua amba Bazi waye mshi Ndzuwani. Wafalume wa Ngazidja piya wa Ndzuwani, Said Ibrahima, Amjadi, wao piyo, wa Ndzuwani. Basi pvapvo ika karafikiri Ndzuwani, ritsofikiri ndeni. Ritsofikiri hali. Donc, leo inu kwezi watukufu, karakosha Ndzuwani amba tsi Wangazidja wale mavantara, wakosha, tsi uvantara. Roho yatru tu. Rakojo sauver ye roho, rakojo sauver patrimoine, na rusupposer kapvadjiri nkodo. Basi wao kwa, eka watimizi hunu katsodja Ngazidja wadja watsaha Ngazidja. Katsodja watsaha. Iyo nde mana ka ye problématique yatru, non seulement que isilazimu rike pvamoja, sha reka pvamoja, isilazimu rikane amani. Na wakati ezombo zitembeleyao tu, kapvatsokaya amani. Mndru hatsatsaya, hadjua kabala ngapvo hatwari. Ngapvo arme tseila. Kaifumbua, conséquence itsodjadji. Pvanu zinu piyo, msidala hau mdala, utsisijua amba mdala, uka mwadala. Sha ze arme zaka wakati wa séparatisme. Nde zabaki leo za kurumilwa, wakati pvwaka commission de ramassage d'armes. Commission de ramassage d'armes iyo, waka wazungu na washindzuwani pvanu, ndo wakotsaha ze armes izo. Basi ze armes zaka upya za kufanya ye séparatisme, armes nane tu, huit armes, nde zaparihaniwa. Alors que wandru piya koshwa amba ule ana, ule ana, ule ana. Sha kazatolwa, basi conséquence ivi, c'est Basi pvapvo conséquence meso. Eka kara, mana hata Ngazidja iho, pvwa arme. Msifikiri amba arme za pvanu tu, arme za Ngazidja ho. Labda pvwa Ndzuwani tu. Mana waswahili warongoa, wamba ukaya udhwalimu wa mabepari hawa, kamwe hauwezi kufanyikiwa bila kuwatumia Waafrika wenzetu wenye roho ya kutapatapa na utajiri wa haraka haraka. Limbukeni hawa, tu lazima ruwakomeshe. Lazima tuwakomeshe. Ani, adui, eka mbu wandzo fanya uadui mahala, wangadjua amba ka nkunguni umo mri wo kunguoni, djawa. Donc, maadui wahe ntsi, eka ye dhwalimu hala uwo ntsi hadja, alo pvo ntsi hadja, ye utrende hawono Afrika mwenzetu, dola mwananyasi, mndru mndru hama ndasi, Mndzuwani hama ndasi, Mkomori hama ndasi, hamrumia shombo. She Mkomori wola, ana fikira za kutapatapa, ola dola utsina uhakikifu, uka ngena daula, uka ngena twaifa, uka ngena wanadamu, uka ngena dini, uka, sha, roho ya kutapatapa na utajiri wa haraka haraka. Ngutsaho mapesa, ngutsaho, sha, katsina imani. Basi limbukeni hawa. E wandru wauri wafanye, ni ulazima tuwakomeshe. Lazima riwane nao, lazima rifanye na ndziyo yontsi piya, hata riwaparise, riwauwe, sha, ho uwa ngadjo rumia ya mtrume. Riwatrende riwarongoze ha upole, rihadisi, rifanye na ndziya yontsi piya, hata kekasi sha mwiso kapvatsi ndziya ikatsi nde. Hukaya rikabiliane, lazima rikabiliane. She izo randzo relewe, arme. Yeke zilwa ni arme, jamais. Mwone guerre mondiale, mwone zajiri, mwone mahala piya, mwone uzibiro siri, wala ngwaona bunduki, wanu ngwaona bunduki, kapvatsu shinda pvwahundriha amani. Lazima wandru wakentsi watwalii, wahadisi, ndo pvwahundriha amani. Ye amani ha harumwa ze ndimi zahatru. Yo nde expérience. Donc, kwezi watukufu, karitswandza rike wadile, wa ndile. Karitsutsaha rike wale. Sha, ngarandzao urelewani ukaya, entsi ya yinu lazima rifanye mapvitsi. Lazima rishwari pvamwedja. Lazima rione taratibu pvamwedja. Haukaya, mwenye kamali nge pvapvo. Quel que soit ema internationaux wadjuwa mpira, hau wadjuwa sport. Eka kwatsanganyiha pvwadzima, wafanya entraînement d'ensemble, ba isho ndo terrain, les grands internationaux, wotsoshindwa ni wandru wafanya, na wandru watsudjuwa mpira, wa entraînement pvwadzima. C'est pas ça, monsieur Kamali? Basi pvanu eka karaka pvwamoja, rafikiri, raona, rajua, ratsaha ntrongo zinu, karitsoshinda rafuzu, ritsorudi redjeyi harumwa ze tabu zinu. Yo nde mana mwananyasi wa Mwali, wa Ngazidja, maudu wa Maore, insha Allah. Rifikiri pvwadzima, rione pvwadzima, ridjuwe ze taratibu pvwadzima, rike en permanence. Rike en permanence ya hudjulana heri. Bongo liste yakofanywa pvapvo, na mfanyi mashawiri, mripveyo, mfanyi photocopie, ribale hwenda Ngazidja hoho. Sha mtsi garde hunu mana, ritsaha ridjulane. Mana tabu, mengoni mwa tabu. Wandru leo kwasoma lycée pvwamoja, au kwa ma ministre pvwamoja, kwasujiliana. Mimi tsitsodjuwa na stahamili, par exemple. Wami personnel, tsitsodjuwa na stahamili na ikia, amba mwana wa Kamal Said Omar, au mwana wa Ahmed Said Ali, Studio Med, au wale, au wale, au wale, au wa De Gaulle, Sima na wale na waulwa wawafu, wao wanama, wandru zangu, sontsi pia na mbunge ne wa, comment? Yo nde mana raka shtandi. Haridje hunu, ridje rirentsi wana hatru, no wandruwashe hatru, ne malaho ya hatru, ridje rifikiri pvwadzima, rihadisi pvwadzima, rione ze taratibu za pvwadzima, djana rikana sina wana hatru wa Ndzuwani. Kana sina wana hatru wa Ndzuwani, raka uhadisi pvwa masihu. Mengoni mwa ze nyisikitifu wari leshe yazo yapvo, ndo manque ya concertation entre les différents âges. Aka waronesa uka enge ika pvanu sisi hunu Ndzuwani ngarihundrao mahadisi, na sino wazee wahatru, na sino wahuu watru, na sino mabani hatru, labda karidjadjo shinda riwaswili. Epvo ngo le ya feri yo idjiri Ngazidja, ngedjiri, ngudjo djale tsidjiri. Tout le monde a démissionné. Tout le monde a démissionné. Tout le monde a démissionné. Revenons à la fonction. Zirentsi ze dhwamana zahatru, soi-disant ko wana hatru warishindi, soi-disant kaya karitsutsaha izo, soi-disant c'est nos responsabilités. Yo nde accord lazimu amba rifanye tout ce qu'il faut ili riréconcilier. Ce qu'on appelle, nous sommes venus pour la réconciliation avec la jeunesse, avec tout le monde, avec le pays, avec tous les âges, avec toutes les générations. Et notre pays aussi, très important. Kwezi watukufu, kamkazo yapvo yahamba ukaya haina mapesa ridjo kana yo, haina ilmu ridjo kana yo, haina ustaarabu ridjo kana wo, kotsina fasiri, kotsina honda pvahanu, yeke amani kayitsi, na kapvwana udjo uka amani, na zombo zitsatsa indani, haukaya, tsi ndo utso wana ne population. Na risupose mndru ulo na arme, hadjuwa kaya coordinateur halipvwa. Atsodjuwa bale arme coordinateur, usinipve pesa kusunipva. Sontsi pia ngasi en insécurité. Ikao sontsi pia rifikiri pvwadzima pvanu, ricontinue mahadisi yanu, rambe zindji, sha wandru tsena wadjuwe ukaya, pvanu sontsi pia karidjalala, ngarifikiri ye ntsi inu, e sirikali karitsina haja nayo, na ikaye, itsikaye, nge, na Azali na hundre atsihundre, ya, na pvwadje mndru adje yatsidje, c'est leur problème. Et problème ya hatru, c'est la sécurité, c'est l'unité de notre pays, parce que c'est l'avenir de nos enfants. Wassalamu alaikum. Murumadzanyora. Wandzuwani warongoa murumadzanyora. Yaani, rikana swafu. Ipvapvo murunosa madji, murutuliza. Tengwe tukufu, wananyatru waruhudhurishia pvani, wadja pvani. Ruwatrendeza walaguwe kadimu wao, mana wao ndo warikusudia wahudjorona, warujuwe habari. Na iyo nde hali zarongolwa pvani, iyo nde isuna, iyo nde uislamu, wo ndo unanya, pia surwa zo pia nde zawapveleha pvanu. Tsi maizi mba kula mara ka kula mtru akorongowa pvapvo akosisitiza pete mba wasi karaja na politiki. Na wo ndo muhimu ra lazimu ruelewe pvanu. Mba shazidza wananya wani inu notabilité ya Shingazidja, kaisina Azali wala Ahmad wala Ali. Zeledzo wanao feti pvapvo, zika clair hatru. Pvapvo wasi programme rakaifanya pvanu. Rikaruwa pva liberté wananyatru walaguwe hali wapvendza na tamani. Be hali naelewa, watosheleze ha wananya waili wanu walaguwa watosheleze ha. Wasi upande watru hunu rika programme. Ba monsieur le maire asijo laguwa, hali dzina la Imutsamudu. Ustadh Ahmad Kombo, asilaguwa hali dzina la Isima. Député Bakar, asilaguwa hali dzina la Nyumakel. Neka nde député Bakar au neka nde Djandi, waishiliane. Mwana watru, mwananyatru mtiti Idrisi, asilaguwa hali pande la wani. Yo nde hali raka programme zitrongo zo. Mana unu mwandiso wa ntrongo. Pvanu leo karakojo résoudre problème. Leo rakojo onana, rijiliane, rizidishiane mahaba, rijiliane mba, kakula sito hidjiriu, rapvwadzima. Pvapvo, mtru ujo kana mwana hahe ntsojua ni mvote, ntsojua ni mvote, ona mvendza be, quand il s'agit de la notabilité, pvapvo kapvatsi politique là-dessus. Na iyo nde itsotsongezao, ripare utukufu uwo. Pvapvo risimkaribisha nde umera wa Mtsamdu, arenge mrongoo kwezi. Tafadhali, monsieur le maire. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maulama watukufu, wadzade watukufu, manotable watukufu, mwalawa harumwa shisiwa shitukufu sha Ngazidja, manotable watukufu, mwalawa harumwa zintsa mbali na mbali za shisiwa shitukufu shatru sha Ndzuwani. Wananya mwontsi pia, madhwamana, zijarada mbali na mbali zanyu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narimhimidie Mwezi Mungu Subhanahu wa Taala, mana nde ha iradhi yahe, nde ha uvendza yahe, nde ha ushindzi wahe, nde ivo akubali, nde tsasi leo ngatara shinda raonana pvanu. Pvapvo zo himida ndribwavu ya lazima nirimbe zo, ile ritumaini mba rangedze na zangina, insha Allah. Hali dzina la i komini ntukufu ya Mtsamdu na hali dzina langu binafsi, risivoshelea marahaba ujimlifu wa watukufu manotable wa Ngazidja, mwavendza muje muhadisi mpvavi na wananyanyu, manotable wa shisiwa ntukufu sha Ndzuwani, hulawana na zimihima za intsi. Ini dalili yanyesao upvamoja na unanya, marde halo mwazirongowa, ini ndi notabilité ndzima, upvamoja wa ya masiwa ya Komoro. Pvapvo marahaba zatru simwendeleani, na humia Mungu, insha Allah, mba lifikira lini, lije talidze ya mavuna rontsi pia riyatsashiyao. Ya mavuna iko mane yatsoja yake sababu ntsi yatru ike pvamoja, ripare zo iko mane ritsashiyao, nde amani na usalama na mahaba dju latru baina yatru. Pvapvo dua mubushirilia khairi ya mahadisi, na hurongoa amba bila shaka harumwa tengwe la wastaarabu, wendza adhabu, marde wasi, mahadisi mtru ayakiyao yoka mahadisi ya adhabu na mastaarabu. Be tsi ndi umwiso, unu mwando wa hubua mafikira, wa hubua shikandre, sha ukamba rikentsi pvamoja rambiane, rahadisi, rijiliane, hata rishinde riwaswili pvanu ika mane rontsi pia nde ritsopvendza uka Mwezi Mungu apvendze. Na ika tsina trongo yangina tu ya hurongoa, ilazimu ni siku yangina ramotowa zi message, rizirongoe fete, wantru waelewe fete. Mana wami pvo djana uku makati nakwambilwa, labda tsakana elewa fete fete ntrongo. Be pvo raipara halini ridjivwa, inshallah, risitumeni amba ne rontsi pia radja pvani karitsodjutsa ka Mwenyezi Mungu apvendze. Pvwa wantru, pvwa manotable, amba haivo yekomba tsidjidzwa ha mwiso, labda rwadjidza na djau mwisoni, amba labda kawapara harema temi harima yao, be rwarama setu, lera du yoyo, hala lafula. Pvwa wantru mba wakana barnamaji zangina, msidjua mba leo siku ya ukamba kula mtru wentsi mwa barnamaji, pvwa ilo mba labda rakwamidza, manotable pia na wananya wontsi pia, swavosheleya marahaba, pvo wamenya zamali zao, walisha zibarnamaji zao, ne wakubali, pvo waelewa mba ini trongo muhimu, wadja, Mwenyezi Mungu atsorilipva heri, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Pvapvo baraka na amani na usalama na mahaba. Mwenyezi Mungu aritiliye zineema na zibaraka zahe na iradhi yahe, tarishinde rifuzu ka Mwenyezi Mungu apvendze. والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا، شكرا. Wema wa zizongo nde usifanya ha upesi. Wananyatru wanu watale wojana. Wakapara fanya programme. Ber diriki, rizizile silatse wakati. Pvo zadja rishangiriye. Donc, wasi pvani masorda. Notabilité ya masorda. Pvo ntsairwa wakasina keski ya bonjour. Arongwe mbapvali tsakadjidzwa, tsakadjidza. Pvapvo tsorisamihi bwana mera. Yo haki yaho wadja widai. Mana wo nde umuhu wa i capitale. Be pvalwa mtsikatsi mi pvanu ha dzina la coordinateur wadjao. Pvao tsi ushindi mwashiteku. Ustadh Ahmadi Kombo. Hau mudji wa Sima yani bakula hoho. Tafadhali urenyese wadjau ya maoneo ya. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi djamaa, umbiha haino tabilité ya Komori, hazi daraja tafauti za nyuskora hudhuriya pvanu. Yatsoka poto baada ikao pvwahidjiri mavoto harumwa intsi yatru, ikemba umuda wende, hata ikemba tengwe rudeli kalafanyishiha, pvapvo yatsoka amba pvwa ntrongo nyengi zaripvungushiha. Pvo za handani udale zarongolwa, risikadimu, ripvoshele marahaba, wananyatru wa Ngazidja. Wakao nde waelewa hukamba intsi pvwaro na muhima. Wakao wadjungu wanyangu hoho walishi trongo kadha wa kadha, ne wadje djerike pvwadzima, rire ntrazi, umuhima unu ikomba unu watru rontsi pia. Ndehalo mazo zahidjiri kwezi watukufu sikitisha haswa, Ikomori nde pvapvo risirenga amba mahususu wasi bavu la Sima, mana wasi nde rareseve zimaiti ze nkondo inu ya wana pvanu. Wasi nde rareseve maiti mbili hoho, ulana na udzitwe kwamba ndwahidjiri, pvapvo usikitifu wa masiwani, be pvapvo mahususu wasi ruhisi zaidi zaidi rahana watru pia. Zo nde za Mwezi Mungu handza zipviri, karisiziregea. Epvapvo risambia na watukufu dali zarongolwa pvanu amba mengoni mwa taabu zilio harumwa intsi ini, ndehalo amba pvasa pvanu ushababi usenda wahivura zidhwamana za inotabilité harumwa imidji. Harumwa imidji yatru leo kapvatsi tsena wantru ahu warongowao, wapvulishiwa. Wanatru walosoma, wadja, pvapvo mtru apara maha 40 alo mdjini, apara maha 50, udjumwa pvapvo kasina tsena ntrongo zahe, lazima ana ake omwendze oho, zintrongo zipvingwa na uwazi wa maha 15, 20, 25, hwenda. Pvo wantru walio udjuo kasa sikula tsena. Yo mengoni mwa sababu ikao ya malezi yarishi, mana ntro lazima wanu warongowe, kawasi pvole nafasi warongowa, na wana nkondo tarongowa neke situwa manani. Sifikiri mimi ntrongo eke sele Ndzuwani tu, ya harumwa izi, ya harumwa Ikomori yo ndzima. Mana zitaabu, Moro pvo zuko vudzwa Ndzuwani, be umosi ntsifikiri mba labda ukana batu fushiye ula Mwali na Ngazidja. Mwenyezi Mungu akana uzidjaaliya za waswili harumwa daraja udeyi. Vavo mwana pare bahati no watukufu. Balo kwandzoro mwa baba kaluondo haila haba. Vanu washukuba, labda vanu Mwenyezi Mungu apvendza jara afu mana tiyani ya masiwa ya Komori ya pvandziha, tatasira ndiso tsanganyiha pvwadzima. Pvona mavuna liya baki ka Mwenyezi Mungu apvendza. Pvo hautsari senge wakati zaidi zaidi harumwa litengwe linu wande wambia na watukufu, harumwa litengwe linu kamba Wangazidja tsao washa na Wamwali, risitume na Maore, be vavo wade lidala okula lisuala lini, de harumwa Indzuwani haswa tana harumwa omuji wa Mtsambi kwamba vavo ndo vano mrembo wala wavenuha, djabo kana wade orinao harumwa imiji ya turosi Ndzuwani. Maana wakati miri yako usiwa, Mtsambi kava usiwa mwili. Labda Mtsambi de imizika de ya kwaliha. Be Indzuwani yo ndzima vukolola miri mavareni. Sasa ni mbalo ntwala Mtsambi ndo wanda use miri harumwa imiji yo. Ivo lazima iyo tunge komba ikaire wantrazi, harumwa isosho shidzima, djula kwamba ndo wakapanga udzito uwo, wakapanga introngo hari kesi yotosha harumwa isiwa mana, le 10, le 15/10/2018, katondo ashelo harumwa mfumo la lolo para mbe Ndzuwani, vuja miri mavareni, na mawe, vuro no kujua na zilo Mtsamdu, zo zia nyumeni. Katuonzo no para makwasi wangi harumwa kapitali ya Mtsamdu. Na alo ndo monkazi wanda Mpomoni. Walo ndo monkazi para sima, alo Mtsamdu kazi para Mtsamdu. Ndo kujua mana vanu wana ndo kuzangi na zilo Mtsamdu. Obu kwezi watukufu. Warambia na mbaunu mwando na vavo nsimia. Sili hidza tsena mwisamihi. Be narike wa Komori, wa Komori za shule ya ntsongo za Komori. Be risike wa Komori, yovo zimba wasuve ndzo, yani ukapesi wa ulekedza mdzo. Vo riti umudzo, rambiana varu haliza rongolwa mba, na ikale o karalea. Vavo ritso ishi taabu za leo, jeri jensi na meso, na watso waziwazi, waziwazi yensi, ni mana ntsano ngwemba, litengwe lini, likaomba de la handa, watsu wambo voti kamarengo neka vala paro fanyisha be de la handa, la tsanganyisa i Komori, hasibabu ya taabu za Komori, amatiri marengo ya siasa ina realishe. Vavo ntsorongo amba, yani likena swift, bimana baada litengwe lini vani, rijwemba yadunga va ntsini, na ntsini, na ntsini tarwaswili wa illa, na ikari jari tia msingi unu va leo, karajinda rahedza zinkura, ratazi beton, ratie karo, kadago la zimudago, vorli hasara. Vone katengwe lini sirikali dalipanga. Nizarungu lomba sirikali, be notabilité. Na ika ini baadhi ya madhwamana tu, neka de notabilité tu, na ika itsuko isi mndru apara fikira litengwe lini, na jwemba wezi كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. صدق الله العظيم. Vavo wantru wanu watie balino watsatsa mpu watie mtaje tsanganyisi. Vavo zini khairi ndo Mwenyezi Mungu arambia mba mengoni mwa wandru komba watsanganyiha harimwa tengwe, mengoni mwa izi, mwa tengwe djema, wandru komba no watsatsanganyise. Vavo kwezi watukufu, simia Mungu nizie makalima yangu vavo, nisiye ndrongo ndo yomba, litengwe lindi ke tengwe litrendao, beli ke tengwe likaumalisizia mandzia, mana zitaabu lona zo masiwa ntsede zini tu, zaigiri Mtsamdu vozuzo au Ndzuwani tu. Taabu za nyengi. Vo, taabu za nyengi, vo tsana hazi nyengi ifanyiwa, Mkomori yake makini, haika dagoni hahe, haenda hazini hahe, hahilala, na kule tsoko yensi yake makini, na karashinda na waswilisha mdjoni kwamba zo dhwamana zatru, leo de lona, zimade lo kamari wa imidji, au de lesu kamari wa wakati unu, kawaswila wa mtru Farantsa, yarifanyia, wala wangina. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Harumwa libavu la Bambao, ramdésigné mwananya Idris. Idris kasilagwa ha lidzina la Iwani, kasilagwa ha lidzina la libavu pia ho. Wananyatru wana msafara tsena leo, hwenda Bambao ho. Vavo de mana raka mukhtasar, rilo washashi, za pvili de halumbalini, tengwe la handa, unu mdjiliano, mara de hali rarongoa, risitumaini mara de hali Ustadh Ahmad azorongoa vavo, zitrongo zidungisiwe, zidungisiwe, Tarifari ya mavuna meso kamwe wapvendze, ke pvwamoja, ke shintru shimoja, ripvendzane, hau unanya, latse siasa mbali. Wapvo mwananya Idrisi, tafadhali. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Zahandra Mister Swamaha mana lintrengo la manotable. Limkini wa mdomo mwana mtiti mbi pvanu. Pvwa mafundi yangu pvanu, pvwa wananya wapvo na wababa. Msimi ya mkalera pvi mana mi tsi nshingazidja iduka nsi jwa fete. La vwe fete na wababa yangu pvanu wanelewa. Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Harumwa hadisi harambia amba, "إن أحبكم إلى الله المؤلفون." Hadja rongoa amba, "إن أبغضكم إلى الله." Mrengele mfukulu. Mrengele mfukulu dzima ka wandru wandziwa ha Mnyezi Mungu hakuu. Ndo wandru watsanganyisao. Ndo wandru ikao wo upara wanadamu harumwa udzima. Yapvo ngamdjo djia mwe hadisi ndzima, Mtrume waye wayazamba, "من نظر إلى أخيه نظرة ود غفر له." Emndru angalia mwananya ha dzitso la mahaba, basi Mnyezi Mungu yotso mswamihi makosa. Apvo Mnyezi Mungu hasamsamihi na siriye pvanu, inshallah. Mnyezi Mungu adjaanlie ze ndrongoo zinu zibami tsitatu shangaye, ukaye hutuba ya djumwa ya wakati weze taabu mimi nakaifanya mdjini wanu. Basi hutuba ikaulingana na zinu, mana zikaonyesa wanadamu ka lazimu riparana harumwa khairi. Wandru waparana harumwa wema. Na rantsi wandru wa siasa, baka wadja waelewa. Akaye siasa ke iwaswili harumwa daraja ka lazimu renge mizinga buka wadja mana siasa. Mana Mtrume hafanya siasa, ya maswahaba hafanya siasa, na pvo Mtrume kadjawana, mpaka Mnyezi Mungu nde akamwamurisha. Na pvo kadjawana kaambilwa ka ndawana na wandru, hakaudafu. Ile mana ya jihad. Sha ntsu amini ka zinu zidjiro leo zinu ndrongoo za udafu, zinu ndrongoo za nafsia. Na ndrongoo za nafsia, yo tsongeza mndru atsone mwananya. Wakati ambia mndru wa siasa usiku mengo mwa usiku, ka kweli ngamtsahawo ye masiwa yanu yakena udzima, basi naruwe ndrongoo ya régionalisme. Mana karibakisha mo régionalisme. Na ika Ndzuwani, Mtsamdu ya bami wa Shimtsamdu. Emwana bami wa Shiwani. Ye mdomoni wa Shidomoni, wapvo kapvatsi khairi. Ikari waswili harumwa Ikomori, mi Mngazidja, mi Mndzuwani, mi Mmwali, wapvo kapvatsi khairi. Sha karibakisha ka sisi Wakomori, wami Mndzuwani, wapvo pvwa khairi, mana pvo rikubali ka ngapvo udzima. Mi na hama pvanu yama mdjo baka mi Mndzuwani dje na pvo katsi nde Ngazidja. Ema, milango yahangu pia mze Sheikh nge yapvo, ngudjo ka katsi dja Ngazidja mdjo dja mdjo yezi, tsi nda silala. Heni dahu ntsaho mwa mdjo mdjo yezi. Yapvo mi Mndzuwani dje. Mwenda mtsudja, mi na malaha yangu mtsudje. Na pvo ntsifikiri ka nda mi ya mishi. Sha wandru pia wale pvanu hena mndru ngena mahala mwa masiwa. Donc, raikubali na raihara wasi wananya. Donc, lifikira lazima lisife leo. Mungu adjaanlie amba hali mwapara nguvu mwadja hunu. Mungu aribulie na djau nafaka, inshallah. Wasi neredje na djau ronana na wanyu. Ile Makomori waelewe amba à partir ya pvasani, rapvwa moja. Ka kula mndru atsatse balbal harumwa yentsi ini. Kula mndru atsatse balbal harumwa yentsi ini. Ala wedza hemba, ntona mba kasona masuya wa nshama masuya Komori. Mana sipvendza atie problème, bora pashanda keze farasa. Ali shiwasi Makomori, keza tufete, Mndzuwani adje Ngazidja, Mngazidja adje Ndzuwani, Mwali, wandru wake harumwa usala. Mwezi Mungu atoriliva za khairi, inshallah, bera torongoa nyengi, inshallah. Mungu amdjaanlie na ipvo mwadja hunu, amregeze ha salama salimina, iho mwaroha, Hata ritsi parse mwezi au mezi mili na wasi ridje na djao ridjo ronana, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, wadzadze watru, wababa watru, mafundi watru, mashefu watru, hususwani harumwa délégation ya la Ngazidja, ripvesheleani marahaba, wasi wami, Hadji Bafula inyo makali rongo halini. Amba ne utukufu mwadjana hunu Mwezi Mungu amtsodjaliani ukena kibali. Vavo, ribuze rumetsena harumwa i umwidjo wa mtsamdu watru. Kwamba ne Ngazidja nde kibla ya masiwa yatru, na i Mtsamdu nde kibla ya wasi Ndzuwani, kakula rema suyu hano rwasuyu. Wantru wao, hali kwamba ne wasi nde wana wao. Kakula mtru ile shina bare paramba wao mmoja wao wa mmoja, washindwa réunir perspectives zao, washindwa wentati harumwa amani ye makusudi, mwero mwa wao, nde pahana kama jumba. Na sisi na hali, amba izo kwa mwesa ngarani. Lazimu irenge Ngazidja. Ipare wana watru, watru wa Lohoro, washinde wa réunir wajau, shi Ndzuwani, shi Komoro, Mtogoni kumasi halo eni ya hudja, nipare hunu nde zitatu pare sawa sawa. Hahutsaha nde unité nde wazali watru wa rumensi, wetsa halo, ile Mwezi Mungu eshinde idumishihe, ya fani, jani mone hali mwaleta vavo. Na suronga mane, makalima ya rongo vani anti ya faraha, labda wasulo vambisakia, wanaswali watru wa kia wajau, karavinga ushari harumwa entsi yatru, beni amani na islahi, hai amri ye dini yatru iko mane, Mwezi Mungu harumwa mane, "Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu." Wako mna tungwa sina mbane, watukufu. Rongo mba tengo limu, rongo mba tengo la siasa. Be djali ka wakati namba, vuka daula ya kahenzi kamhalini ilo vavo, karatsushilo pare fursa mana ntwa tola wa kumanzi ya kamba. Awe lazimu ntsi yatru, ikubali, istahi, wajau, watukufu, daula ya trendea, mana ili yaringi amani, tatsongo tsongo kentsi halini, neri lezana ndo watukufu, vontsi ralihola, neka mndru akutse haki yahe, ri sirikali yatru be ri pare, na yo tsahe, wantru watwe mafuta yao, te ngondo ze mwana, zike mwana, batu warunga mane, zike ngondo za mare, be zike ngondo za mizinga. Na watukufu, nde la korongo wabomba, topara vavo. Ndrongoo zo rizidi ngihalo, nde halo wanyu warunga mbana, wala zo kadze kifubani, be zini sensibilisation nde zifanywa masiwani, au harumwa mabavu, au harumwa miji yatru mibovu. Mana mba mrongo wa vavomba, yatsiwenzu kamba, unu moro, wafudzwa Ngazidja, ndo uja utrode hunu, au moro wafudzwa Maore, ndo uja ude hunu, au moro wafudzwa hunu ndo eromo. Apvo hakutsari kantsi le halo, raina wana yatru komane ka upara ha, wahudhuri harumwa tengo lini, waende we tengo lini ba tengo la vinga amani harumwa entsi yatru, itsaho e khairi, entsi yatru wantru waishi ha amani, wantru washindwa wafanye politiki, wafanye ya maesha, mana mbindji koma kabisa amani harumwa entsi yatru, na maesha wafanya politiki, wo kaziba. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Hakika kakula la bwao, kasi la bwao katsi nde amni, usalama. Nazo nde zapvudhurisha pvanu. Nazo nde zapvuwa wananyatru wala wa Ngazidja waje warikusudie pvanu. Kabla ya hutowa ifatiha ya marongozi yani riyandisa Ngazidja, ratsuya isiya Ngazidja. Pvo wananya raha warikusudia wapvendza walaguwe tsena, pvo rije na ifatiha kangwa pve. Wananyatru wani, ra 11h30, na wana msafara, si lazimu waregee, wandra waswali, wale, wajuwe wafanye msafara, wahenda Bamba, ukangwa pvendze, wapvo tafadhali ya. Kwezi, tengo djitukufu masilamu. Wazee wahangu, wanama, wanashe wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wazee wahangu watrende pvanu, waenese ze habari zinu ha ufaswaha na imani, na ila wazungu wakwamba expérience, haizo waenshi. Wazamba ndro. Tsina ushindo hamba hama ndizo wazee wahangu wazamba pvanu. Sha, emirongozi yambwa pvanu yontsi pia, initria jadhba. Kedjaka lazimu nikaze mirongozi djo wala sha inika jadhba. Apvanu mdru djo koda irani, baishe katsudjuwa ze kaswida, sha eke ela hadjingere mwaro yo undjia mshauku. Hata hende hata habani, baishe mshauku. Izo ndeza nihundra pvanu, yaka eze ndrongo za kaba zinitria mshauku, wa urenga mrongo, baishe dakika mbili. Akeze dja pvanu, ewangazidja wadja pvanu, ha ndrongo hindri. Heni mdru apvanu ngamba ngasina ufami. Mimi koko hangu, ha sixième génération, hapvo ha Ndzuwani, ntsa mdru pvanu, yo hamba koko Msimihi. O koko hangu. Yapvo mimi septième génération. Sha, etarehi ngesomesa uka ekoko hapvo ha Ndzuwani. Yapvo sontsi pia nde namna iyo. Apvo nge, zirukuna dja pvanu amba karidja pvala siasa udja pvanu. Sha ridja pvanu ha udzima uwo yaka eni mdru ngena damu, ya lazimu ya ivirilie, ya ihifadhi, hadi ngasina ulezi, ya lazimu urihifadhi uruveli. Ake ketsi rantsi mwana hangu, hende nayi. Hau hafanya, hawe waho, tsi hafanya nayi, tsi hifadhi wahangu. Yapvo iyo sumu nadjilisa. Parce que kandja virile wahaho. Tsifanya kayi wahaho nende nantsi. Sha mauri ngudjo kautsaha mdrumshe amlole ngudjo kaenda atamane wahangu yapvo ndjalela ndo. Eka tsi hifadhi wahangu waho tsi mdantsi yapvo, iyo sumu nadjitinya. Parce que tsina ushindo ziye mwana haho yatsulele wahangu. Iyo nde faida ya uka sontsi pia lazima rivirilie ulezi, hauka heni yafanya pvala hadjifanyia. Parce que mwana hangu kana ulolwa ne mwana mshe wahe. Kana ulola ne mwana mmahe, sha lazima nde waho, nde wa fulani, nde wa fulani, adjalo nde wahangu. Yapvo lazima yani mdru avirilie, ilivyo kana ulola. Iyo hangu. Zari vya pvanu. Eza pvili ndo karidje pvanu, ridjeni mtoweni hamu. Ikawe hamu ngasina yo sontsi pia, sha ngawo pvahanu ikao neze ndrongo zadjiri. Ake kanganyina hamu, yapvo pvatsu karina udja udjiriwa. Eka nganyina hamu, yapvo uha wafanya djo rika isontsi pia. Djo rika udja pvanu djeli djira leo msibali, hadi ritoweze hamu, hadi rifanye hindru shambwao procès-verbal. Hena mdru pvanu, rifanye procès-verbal, mahurani, mabangweni. Hena mdru pvanu enda mwele bavu lahe, rifanye procès-verbal. Yadjuwa pvanu mkazi yenda fanye procès-verbal. Eke procès-verbal idje risanganye tsena, enda zibe ze ndrongo djo shinda rifanye pvanu zitowa mwezi taabu zinu, idjo ka udunge procès-verbal raifanya leo 4 novembre 2018. Yapvo eni mufanye procès-verbal yahe, kadjaone eze ndjema ndazi, eze mbi ndazi, riretse ze mbi, ridunge ze ndjema. Ake procès-verbal kedja paro fanyia, harumwa notabilité. Leo ngazo ifanyia. Leo ngazo wake notabilité yahe, emasiwa yahe. Eka ridjao, ngandzo risome rike na dua ya ulomba. Haukaya, katsundja politique shena pvanu nge lazimu wake imamu yasomesa Mwenyezi Mungu na mtrume, haukamba hata swala. Lolo pvanu kangandzo pvake mdru yatrende. Eka nganyi waili na pvake mdzima yatrende. Pvala uka usomesiwa. E philosophie yontsi pia, pvakana udja utrende sontsi, rike maimamu. Mwenyezi Mungu hamba nganyi waili mdzima yatrende aswali. Yapvo, yiko fasi zinu ngena. Bani Israili wasawa wahimizwa mfaume, hadi wa mara. Katsundjia ili bayo siyazi mfaume. Sha izo radja pvanu. Izo radja pvanu, nde zitrendwa za peu zidjirisiwao, ikao nge lazimu sontsi pia procès-verbal ridjo hifanya, harilane zitrendwa za peu. Hauka, e Kur'ani risomo, الجزاء الإحسان إلا الإحسان. Sha iyo pvale ulwadjira tsamba ka الجزاء السيئات بمثلها. Apvo nge, hena mdru ikao, yasa ayamba ka, ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Eze ndrongoo izo pia zitsanganya hamwe dini ngarumia ka emdru yadjusa shombo. Hau shononi. Yareme mwananya, watsina sibabu, ya mdru mdroni, ne mdru mdroni wo kafiri. Izo ndizo rwanao nizo, ho usilamu hatru, no udzima wa hatru, ne damu ya hatru. E siasa eni Mungu djando bahani ya djuka handa, yani. Basi kapvadjawo maadui wanu, wandzo warisambaze, wandzo kaza wanu tsali keni mwana wazo wangu wazamba ndro, na kene dua ridjo do soma. Hena mdru ika mdru wane maadui wanu, na kene dua ridjo soma, le dua yaomba, ربنا، وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. Henu udjo ona wandru wao natsosome dua iyo, yadjibihize Mungu nadji arikwenisha sho wandru wao, adi arinike nvu riwashinde, wandza he Mwenyezi Mungu, babu ndo ridjo kama amani. Apvo nge ilo ndo pvanu kandza ripvirilie, amwezi nongoro hamba pvanu, ukalika udjaru djilane usibani, adi ritsane furaha ritoweze hamu, rifanye procès-verbal, hamwe mabango ya hatru ne mahura, henu wandru kaya, ya ulani ze ndrongoo zinu, adi rikama polisi, yakeni mdru udjo ona alama ya hezo mbo zinu ngazunguliao, yafanye mwa imani, yafanye ukweli, yafanye ubinadamu, yafanye udhwamana, yatamke pvatsina uria. Eka wende ufitini, hau wende wamba katsono shumba, shumba pvanu fulani. Shirengwa, uhi wandru shihwi, baishe mdru ola udja hudhulumu, amini kapvo kudjafa kafiri. Au Mwenyezi Mungu ngudjo nike mbepvo yaho. Eka uhi wandru shihwi, hasibabu roho yaho yende. Apvo nge pvatsike uhara kamdru haono arme fulani, itsatsaziwa, au wainongona, yaenda ya gabili ya itowe, au ya Zambia katsono arme fulani, baishe mdru ola ngudjo ba ngudja huwe, sha pvo uhi wandru shihwi, ha roho ndzima. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaba. Rasar namna mze wangu natso la dua. Wasi risurongowa tu zo ritsopvendza rongowe. Risurongowa marda hali Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam arongowa, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Mwezi Mungu wongowa ikaumi yatru mbana kawasijua. Raswiri mba wantru wanu wafanya zitrongo zini wa harumwa ujinga. Yaani, shizungu wa emporter. Be, wahimo zijitsungilia wenyewe, tsisamini mba waradhi na zintrongo wazifanyao. Zidalili ndo uzo zizo kama mba leo, watawa, waparavuka, asidjinahania, asidjifikiria, mba pvanu zinu nakofanya ndrendreni. Tafadhali mze watru kwezi. Said Darwesh. Basi tebo jitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Riparana pvanu kwezi, ridje rionane, rambe ze fikira ze ndjema zahe ntsi yahatru. Ngamshukuriyo wananyasi wa Ndzuwani, hauka mashallah, nganyi wendji pvanu. Ngamshukuriyo wananyasi wala Ngazidja wadja pvanu. Hauka wanu kwayilo djuha ndrongo itsondo tsoka ya wadjiwo mdjoni habari heze ndrongo zadjiri. Sha habari. Wakana mrongoo wo wahe notabilité. Tsidjuhandza umrongoo unu kwezi, riurenge, unu mrongoo ntsi wendele wene basi. Riurenge, tsi bahi, rihufanye, ike pvake tengwe la Ndzuwani. Tengwe la Ndzuwani la notabilité. Ngazidja pvake tengwe la notabilité. Mwali wadjau. Sha notabilité iyo ike wanu wa urongoleya entsi yahatru. Masiwa yatru yo mali. Président, haina président djokaya. Nge obligé apare wandru wawe kadja hunu, apare ma notable wa hunu, awende Mwali ya wapare, awadje Ngazidja wapare, na kwa wakati kwa kutsu wapara pia. Wakati, au baadhi, uharumwa e bureau yahahe. Apvo ngarandzao kwezi, rikena tengwe ko ngalidjoka na sheo, lidorewa, ni wala wa, ani, ni wala wafaume warirumao, wadjoka pvanu ngasina waluko, ni lazima walo washiliye. Haukaya, ngamfikiri hama, Ze ndrongoo ziparihano zinu. Haswa ze ndrongoo zaho wana hatru wanu, ngamdjuwao. Ngwaona hepve hepve ya urenge zinu. Sha, ketsu lazimu sisi pvanu basi ngasina wandru hazi, hari ritsolala rife, tsi le kaliyo. Pvanu sisi wotsaho, ngariwatsashao, ngariwatsashiyao. Apvo nge, yona kandza ni insiste pvanu. Le tengwe la notabilité, litsiketsi ndo hambwa sha nalifanyiwa. Ntso, ngapvala pvanu, sha nalifanyiwa. Litriye ndziani, hauka ilo ngalidjo utriya itriso mbapvi, odjuma emendeleo yahe ntsi yahatru, leo na mauri. Apvo ngamkera vibale, mi ndrongoo na kate mani yenu, ngamwandzo le notabilité kentsi kirasmi. Lidjo djo hirasimisha oharumwa ye bureau ya président, uka pvanu, wasina fikira uka ngadjo hirasimisha. Le tengwe la notabilité. Bien sûr, eka président ngu, ngena ndrongoo ngu paro wa Ndzuwani, sha tsi leo piya, par exemple, sha ngapvo wala wandru wazee, wadjo henda, Mwali wende, si lo hula rike pvala rende, sha, nalifanyiwa, hauka mwandzo e notabilité kena dji. Kena dji, pvao walo hambiwa ze ndrongoo zidjiyo zinu kwezi, apvo nge ngamumtoloni marahaba, hauka ridja pvanu. Wanu nde ma notable, sha, évidemment, pvanu karidja pvanu ma notable piya, karimwambiaoni. Karidja pvanu ma notable piya. Sha wanu, wadja pvanu, ili wadjuwe wamoneni, wadje harumwa wo msiba. Eza fikiri wazendo djiri, iyo hatwari, izo wasasi djoka huna lombe, ho mtsa mdru ndo tsi ndawo, au wakehu. Apvo nge kwezi nde mana nandzo renforcement yahe e notabilité ikentsi kirasmi. Wakati ula, président rimdjulisa za habari zinu, tsoka, notabilité ikentsi kirasmi Ndzuwani, apvo nge ri continue harumwa emasiwa yontsi piya, rifanye. Assalamu alaikum. Monsieur le coordinateur, une minute. Kabla ya le tengwe, halafu kanoti pvanu zaka urengwa, halafu wana hatru wafanya communiqué yapvo. Wadje warisomeye ho tengweni, yeri idjule. Bismillah. So kaza, jadidi so. Marhaba. Ntsifikiri mba ripara faida. صدق الحق، مدين سواسة. Ntsifikiri mba ripara faida, tsena faida nkuu. Ukaya tu, mba rapvanu pvwadzima. Ha dzina la notabilité. Asi lazimu ridjifahari na introngo iyo. Tsitsana mwambia ntrambo, i notabilité Ngazidja yo kana nguvu. Be pvanu leo mdja muritia nguvu wadja uka Mngu apvendze. Risitumai amba, hupvuha yanyu Ngazidja mdje mrenyese ya mahaba yani, itsoritia wivu wadja uka Mngu apvendze, rihentsi notabilité, harumwa umuji watru, au harumwa intsi yatru ya Ndzuwani uka Mngu apvendze. Risimvosheleyani marahaba tsena kira pvili, na kira raru, na kira nne, wala karitsowoya humvosheleyani marahaba. Raswiri mba pvanu kamwapvelehwa na fulani, kamwapvelehwa na président, kamwapvelehwa na ministre, sha yani mahaba yanyu mwakusudia wenyewe mdje muri patseyo. Risitumeni Mwenyezi Mungu mba ya mahabani, ritsoyalipva hata rangihe na deni. Insha Allah. Vavo mze Selim, kamwe vavendze rive fatiha. Ujo ribe tangwe. الفاتحة بالقبول وتمام كل سؤل، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ووالدينا ومشايخنا في الدين، مع اللطف والعافية، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى. والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا منحة ولا امتحان، بحق سيد ولد عدنان، ولكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم.